Desa. La presiden la biarin tu. Bokari ada tu kayak olah. Kapan nak kita ini masuk? Bro, hey. Dah. Apa kali apa? Kita bawa. Kali. Nili non Karbi Anglong East West puno National Party as a National Party pen MLA ticket ke soalu pan ke first time lugipi lasi alang litum jitu abisas akang hon aning ke thepen litum Dr. CM sir Dr. Turam Rohang sir lapen ke MP Umar Singh Tiso lapen ke Chief Minister Dr. Himanto Biswa Sarma alang litum aning ke thepen angki kene je litum Karbi Anglong arat kene ki Diphu pen jate paching thur an se non kaching thur our side claim ulo an se ko paching thur thunang team Karbi Anglong hisap team Assam kadu ka we phanta claim ra pet nang pasalang litu si ning chi thepen si nili phan ticket ang piglo La Diphu long ke langdang punote non la episode si la pen Congress me line jok lasi ala sa me langdang ke intang kring so lasi la intang kring bong sa me nalihin man ke hayi la pason ninge che nilihin man ke kene BJP pen si highway po themal BJP tung ke claim ke dam ke jitu kene nang litum ta thekdong lom lo development pen danglok la pen ke la ta ke litum ke nilitum BJP adol pen ke party pen ke nilitum ke osomar pen danglok so jitu ka jormo pen si ha ke the ki ding ba akesar ant nilitum hin pen akerab do la pen ke scheme ka do ka veta nilitum ke mathapon do lap Diphu fan nang ni haina pen first kitan pitching ko lokal kupima Karbi Anglong rat pan ke dorkar nai lasi nilihin pen claim pon po